Perkenalkan, nama saya Ani. Alamat Cilacap Sidoarjo. Usia saya 43. Terus, apa keluhan yang ibu rasakan? dulu saya batuk-batuk. Setelah mengonsumsi Brosipit, alhamdulillah lebih baik. Ibu udah mengkonsumsi berapa kali? 3 kali, 3 botol. Setelah tahu bahwa produk dari Naturindo itu kualitasnya bagus, apakah ibu akan terus memakai produk dari Naturindo? Iya, Keluarga ibu apakah ada yang pernah konsumsi produk dari Naturindo? iya terus ini. Terima kasih Bu. Sama-sama.